إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. O hamdi hem zahvala pripadinela jedinstveno amare jekhe Araćijaske Allaheske tebareke ve teala. Hamdi keraja leske subhane, kova soj jekh hem jedinstveno ma'budi, kaske oleskoro robo trebela sekoja vrsta taro ibadeti te usmerinel. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova so nane le početok, nane bijamo, nane le nitu kraj, nitu na bijangja. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova so dikhela sa, okova kova so šunela sa, okova kova so džanela sa. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova so opskrbinela sarinen, ale nane le potreba tari opskrba. Okova kova so šunela sarinen, ale nikoj našti te šunel. Okova kova so dikhela sarinen, ale nikoj našti te dikhel. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, amaro jekh hem jedinstveno najmiloslivo gospodari sprema ko pe robija. Okova kova soj tano pomiloslivo tari daj hem taro dat. Okova kova soj tano pomiloslivo taro sa o stvorenie kova so stvoringja len ov tebareke ve teala. Pa adaleske da najšukar govor tano govor leskoro subhane. Najšukar upata tani upata amare najšukar mangleskiri, e Muhammedeskiri sallallahu alejhi ve sellem. Kas o Allah dželle šanuhu ka uputinel le ko piro sirati te kheden pe sa o manuša hem o džina. Te mangen asavke insane te ciden le taro sirati Allaheskoro, našti te ciden le. A kas ov tebareke ve teala ki zabluda hakoja ka mukhel, te kheden pe sa o manuša hem o džina, asavke insane te mangen te uputinen le, našti te uputinen le. Kaskoro srce o Allah tebareke ve teala ka kovlarel bašo dini, sar so vakergja ov, ka lokjarel leske o islami, oleskoro kolin ka phravel le bašo islami, hem ka osetinel o insani slas ko imani. Kaskoro srce o Allah tebareke ve teala ka koravinkerel, te kheden pe sa o melekja, sa o pejgambera, sa o najšukar daije, o najbogobojazni insanja, te mangen asavkoskoro srce te oporavinen le, te den le rahatluko, te den le imani, te den le bogobojaznost, te den le dar taro Allah, te den le oslonibe ko Allah, te den le mangipe karši ko Allah. Na ka šaj adava te keren. Adaleske soske adava i tano ko vasta e Allaheske dželle šanuhu. Sar so vakergja o poslaniko sallallahu teala alejhi ve sellem, sekaskoro imani tano maškar ko duj naja e Allaheskere. Ov vrtinela len sar so ov mangela. Ov vrtinela len sar so ov mangela. Adaleske da tano prenesimo taro poslaniko alejhi salatu ve selam dove kova soj srceske sikiracija. Ja mukallibel kulub, sebbit kulubena ala dinike ve taatik. Ili Allahumme la tuzig kulubena ba'de iz hedejtena. Ja Allah, ma ker amare srcija te zalutinen nakon so uputingjan len. Adava i tano but bitno. Sikiracija e stajneske, sikiracija sekoj korkori peske. Adaja tani i početno promena manušeske ko životo, koga manuš počminela te sikirinel pes korkori pe stajneske hem pe haleske. Dži kaj tano promena e, dali ov džala ko šukar ili na džala ko šukar. Soske ništo nane sigurno e životoja. Vallahi, ništo nane sigurno e životoja. Soske o poslaniko sallallahu teala alejhi ve sellem objasningja deka o manuša ka keren dejla taro stanovnikija e dženneteske. Znači, dejla kova so ka dobližinel len ko dženeti. Panda jekh lakto. Ki aver predaja panda jekh peda. Te khuven ko dženneti, ka keren delja, kova so i tane stanovnikija e džehennemeskere kerena len, pa akala ka khuven ko džehennem. Pa obratno. Ka oven manuša kola so ka keren delja taro stanovnikija e džehennemeskere. Panda jekh lakto, panda jekh peda te khuven ko džehennem. Ka keren delja, kova so kerena o stanovnikija e dženneteskere, ka khuven ki oleste. Soske agjaar, ja Resulallah? Soske o bukja dikhena pe sprema ko završetok. E adaleske, me phralja, nikoj nane sigurno akale islamea. Nikoj našti angleder te vazdel pe hari te vakerel me ka merav sar muslimani. Adava nikoj na džanel. Adava Allah tebareke ve teala najfino džanel. Amaro i tano adaleske te sikirina amen but odoleske. Hem te dovina non stop ko Allah tebareke ve teala. O Allah te kerel amen iskrena hem ispravna muslimanja. Manuša kova so sikirinena pe peske korkori, pe stajneske. Pala ko adava pe familijake. Pala ko adava pe opštestvoske kote so živinena. Soske daija tano manuš kova so tano sebepi manuš bilačhipe te na kerela, šukaripe te kerela. Adava tano daija insan. Ko bilo kova smer. Ko dunjalučko smer, te sprečine nekas ma te kerel peske dunjalučko šteta, tu sian daija. Povikungjan le ko šukar, odvratingjan le, sprečingjan le taro bilačhi. E adaleske pogotovo amare familijencar najveke daija trebela te ova sarine. Nikogaš na trebela te vakera dosta i, ili na džala, ili dži akate amaro ahi. Pokušingjem, amen našti. Amen šaj. Nego stalno te manuš te razmislinel, pokušingjum, oja, ama na dovolno. Te da poveke trud šaj. Adava tano but bitno. Hem agjaar i o Allah tebareke ve teala, kova ka dikhel amaro trud, ka pomožinel amen. Ja ejjuhellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. O tumen kova so verunena, arakhen tumen tumen hem tumare familijen tari jag e džehennemeskiri. O arakhipe tano sa dži kote siem dživde. Te arakha amen hem amare familije. Palem isi redo kate. Ku enfusekum ve ehlikum nara. Tumen hem tumare familije. Na tumare familije pa tumen. Mo čhavo nek ovel šukar, ama me akana. Na, prvo tu ka dikhe te ove šukar, pa posle to čhavo. Adava tano redosled. Prvo tu te ove šukar, to stajne te ovel e Allaheja šukar, posle ti romni. Hem sa agjaar. Soske vakeri o poslaniko alejhi salatu ve selam: Sekova insan tano ovčari pe stadoske. Hem sekoj ka del dževapi bašo adava, soske tano ov ovčari. Soske ov tano odgovorno. Ka del dževapi adaleske ko sudno dive. O životo vallahi sigate nakhela. O berša but sigate džana. Adava najšukar ka dikha, koga ka dikha amare čhaven. Harica ka smatrina šukari situacija, koga ka dikhe le pobaro tutar hem vakere: Me dži rate nigde na sum sine, me sum sine sar leste. Akana tare kuti so ulo. Živin sar mange. Jekh dive ka mere. Manka so mange, jekh dive lestar mora te odvine tu. Našti te ačhove zauvek le. I adaleske o dunjaluko tano zatvor. E muslimaneske, o živibe e kjafireske. O živibe kova so ka trajnel odredimo periodi ko dunjaluko, zauvek džehennemeskiri jag ko ahireti. Iskušenie ko dunjaluko e muslimaneske, zauvek dženneti ko ahireti. Agjaar o poslaniko alejhi salatu ve selam vakerela. Na ta hadisi e poslanikoskiri alejhi salatu ve selam. E zavisno tani sikiracija e manušeskiri kozom tani e dineske. Pošukar te preseline sar borba, te ovel tut, te nefse, sar borco angla ko Allah koga ka ikljove, otkolku te preseline sar manuš gafledžija. Dobližinela pes o dive e obračuneskoro, a tumen panda sien ko nemar. Agjaar vakeri o Allah tebareke ve teala. Dobližinela pes o dive koga dževapi trebela te del pe, a tumen panda sien nemarna. I adaleske vallahi, sekova jekh insani trebela te bavinel pes korkori pea, pe stajnea, te vakerel dosta dži akate, ota i sa javer, životo sa javer, javer stranica ko mo životo. Oja, o gafleti tano amenge ki men sar jekh zombi, kova so našti kolaj cidea le tutar, ov lepinela pe sar rak upra ko manuš. Hem kaske samo Allah smilungja pe te borinel pe, te ovel borco te cidel adava gafleti, ka cidel le. Ama o pučibe tano, sar so vakergja o Allah ko kudsi hadis: Tumen ko Allah phirindo, ov tumende prastando. Koj ka mangel te sretninel pe se Allahe, o Allah da ka mangel te sretninel pe so le. Koj nane te mangel te sretninel pe se Allahe, o Allah da nane te mangel te sretninel pe se le. Agjaar ni vakergja o Allah tebareke ve teala ko kudsi hadis. E akana, dar taro meribe mora manuše te ovel. Dar tari sredba e Allahea more manuše te ovel. Soske na sijam podgotvimo bagašeja šukar. Pejgamberja darana sine te preselinen. So ka ovel, sar o Allah ka lel lengiri duša, ko savo stanje, a kamoli amen obična insanja. E adaleske tano čačipaske čudno stanje vernikoja, vallahi. Čudno tano stanje vernikoja. Ebu Bekreskere lafija tane, Boga mi, zlatna, koga izjavingja, vakergja: Me sijum munafiko, me sijum munafiko, me sijum munafiko. Gele ko poslaniko alejhi salatu ve selam: Ja Resulallah, koga siem tuja, amaro imani, sa i u redu, sa i fino, sa i šukar. Koga iranaja amen khere, ja Resulallah, na osetinaja amen isto sar koga siem tuja. Hem čačipaske adava vakti tano. Koga iranela pe manuš khere tano javer, koga i tano ko mesdžidi tano javer. Ama pharo stanje ka ovel, koga ka ovel ko mesdžidi isto sar khere. Hem muslimanencar da koga ka ovel isto sar khere ka ovel. E, Boga mi, adava i tano pharo stanje. Adava i tano više pharo stanje but. Soske o najšukar insana agjaar izgovoringje poslanikoske alejhi salatu ve selam, deka ov tano munafiko, poslanikoja sar soj kova i khere nane agjaar, a tumen džanena koj sine Ebu Bekr kova sine khere. Savo zahidi ov sine kova sine khere ko po kher, o Ebu Bekr radijallahu anhu. Ama lengoro svest bašo Allah, lengoro ihsan, kerela len sine ogromno dar te ovel len taro Allah tebareke ve teala. Soske? Soske ola ko sameninena pe sine, sine svesna baši so? O dikhibe Allaheskoro olen. So i adava ihsan, ja Resulallah? Vakergja o Džibril alejhi selam. Akala te obožavine Allahe sar te phene dikhea le, ako na dikhea le, ov tu dikhela tu. Najbaro stepen tano akava. Ihsan. O Ebu Bekr akava smetinela le sine, akava dle but dalja kerela le sine. Soske ov kova sine korkori but darala sine taro Allah. Pa sikirinela pe sine pe delonge, hem gelo ko poslaniko te izgovorinela asavke lafija. Manuš kaskoro imani ki jekh vaga, hem se manušengiri ki aver vaga leskoro popharo. Koj avdive postingja, ov vazdela po vas. Samo ov. Koj avdive delingja sadaka, ov vazdela po vas. Koj avdive ko namazi sine, ov vazdela po vas. Koj ispratingja dženaza, ov vazdela po vas. Koj kldingja dženaza, ov vazdela po vas. So Ebu Bekr. Sa kergja ko jekh dive. Sa šaj kerela sine ko jekh dive. Lokharde sine leske, leske adala ibadetija. Soske ov po nefsi pelargja le adala ibadetenge, leske sine lesna adala ibadetija. Ebu Bekreske. Ama alo ko stepen so te kerel, ja Resulallah, me sijum munafiko. O Ebu Bekr. I taro akava aspekti, taro asavko analiziribe o životo e sahabengoro, amare prethodnikongoro, o selefija, tabiine, etbau tabiine, avena sine ko stanje te vakeren korkori peske, amen so isi amen islame? Ništo nane amen islame. Ola. Adaleske vakergja o Hasan el Basri, rahimehullahu teala. Koga bi dikhena sine tumen e sahaben, ka vakeren lenge deka tane diline. A koga bi dikhena tumen sine ola tumen, ola ka vakeren sine deka na sien muslimani. Soske tu ka dikhe le hem ka smatrine le deka dilimo taro leskoro ogromno ibadeti ko Allah. Hem sar ov živinela e Allahea. Ama ov tu te dikhel tut ka vakerel deka ko, ka nane le vrska islamea. Akava nane muslimani. Hem džanea li kaske vakergja o Hasan el Basri akava? Ov na živingja amenge ko vreme. Tabiini sine. e tabiinenge. Akana, to dživdo, so amenge ka vakerel o poslaniko alejhi selam. So amenge ka vakerel o poslaniko alejhi selam. I adava, vallahi, trebela sekoj amendar te pučel pe šukar sar ostajne oleskoro e Allaheja. Ja Resulallah, pučilo sahabi. A ja Resulallah, sar manuš te osetinel pes deka osetinela slasto imani, deka panda leskoro srce kerela buti, ja Resulallah? Hem počmingja o poslanik alejhi selam te citinel kuransko ajeti. Kuransko ajeti kova so promeningja o životo taro Abdullah ibn Mubarek. Promeningja leskoro životo ko 30 berš. Jekh kuransko ajeti kova so vakergja leske. Vakerela, nakon so pučela akava, sar te osetinel o manuš, vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam, čitindo kuransko ajeti. Zarem na alo vakti koga e Allaheskoro govor ka šunen tumare srcija te kovlon? Zarem na alo vakti koga e Allaheskoro govor ka šunen, Allaheskere ajetija ka šunen, tumare srcija te kovlon? E, asavko sifati kaske ovel, leskoro srce tano ko šukar stanje. O Abdullah ibn Mubarek jekh puti šungja akava kuransko ajeti, promeningja celo po životo. Adava alo vakti. Hem ulo Abdullah ibn Mubarek ko adava vreme. Ko 30 berš. Posle 30 godina više ulo o Abdullah ibn Mubarek. Ko adava vakti. Samo akava ajeti so šungja. Kozom puti amen šungjem adava, hem kozom puti šunaja adava, o Allah najbolje džanela. Ma kaj o plod e srceskoro, pa e deloskoro, adava da o Allah najbolje džanela. Vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Akala isi trin vrste taro srcija. Jekh vrsta, i prvo vrsta tani šuži vrsta. Koja soj tani sar phuv, priminela plodi, priminela, vakerela, bršin, hem dela plodi. Adava tano šukar srce, vakerela o poslaniko alejhi selam. Vakerela, o dujto srce tano munafičko srce. Priminela bršin, a na dela plodi. Hem trito srce, vakerela, tano e kjafiringoro srce. Ni priminena bršin, nitu pak dena plodi. Komparacija, o bršin tano nasihati. O plodi tano delo kova so ka šune taro nasihati. O tu kova so verujnea, so tajsaske spremingjan. Kole srcea e Allahe ka arakhe, kole stajnea angla ko Allah ka ikljove. Isi ko manuš, koleskoro telo, jekh kotor mas. Ako adava kotor mas tano šukar, sa okola delja manušeskere ka ovel šukar. Ako adava kotor mas nane šukar, sa e manušeskere delja nane te oven šukar. A adava i tano srce. Adava i tano srce. E akana o pučibe tano. O imani, o srce, osetinela li, na osetinela li? Koga čhivea tut ko namazi, osetinea li slast, na osetinea li? Sar da to može te pučel pe? Osetinela o srce slast, na osetinela o srce slast. But i bitno odova. Ja Resulallah, so isi amen amen taro namazi? Pučela i Ajša radijallahu anha. Kozom koncentracija hem uživibe, Ajše, doborom taro namazi. Doborom taro namazi. E, akana tu računi sar ostajne te srce. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Teško kolenge kova so namazi klanjinena, ako pe namazija tane nemarna. Teško lenge, vakerela o Allah. Sa so dikhaja taro ibadetija tano burhan. Dokaz. Amenge ili protiv amende. Ko sudno dive. Sa so dikhaja taro ibadetija. Agjaar vakergja Ibn Kajjim rahimehullahu teala. Sa so dikhea taro ibadetija tano burhan. Dokaz. Tuke ili protiv tute. Ko namazi, ibadeti. Kerea ibadeti. Ili tuke ko koris ko sudno dive, ili tuke ki šteta ko sudno dive. I adaleske tano but bitno o slast odredime ibadeteskoro, koga bešela manuš. Ka zikrinel manuš, ka bešel te zikrinel e Allahe, te kerel zikri Allahe tebareke ve teala. Kozom o set ko subhanallah, dobrom nagrada. Kozom o set ko elhamdulillah, dobrom nagrada. Kozom o set ko Allahu ekber, dobrom nagrada. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Šaj te ovel protiv tute ko sudno dive, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Protiv tute ko sudno dive šaj te ovel ibadeti. Soske? Soske adava nane tikno ibadeti. Koga džaja te de sadaka nesave pare ogromna te vakera. Sar dea len? Vakera len agjaar, ale rohan. Le sadaka. Agjaar dea len? Na be, na dea len agjaar. Ko but šukar način mangea te dea adava mali tlo. Sar sadaka ko anav e Allaheske. Sahabija gele pučle poslaniko alejhi salatu ve selam: Ja Resulallah, nakhagja amen o muslimanja. Barvale tane. But dena sadaka, amen nane amen pare čorolesja. So te kera? Zamena adaleske, vakerela, pala ko sekova namazi vakeren 33 puti subhanallah. 33 puti elhamdulillah, 33 puti Allahu ekber. Hem posle la ilahe illallah vahdehu la šerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli šejin kadir. Ka ovel tumenge zamena adaleske. Subhan, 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 subhan. Agjaar zamena adaleske? Nae zamena adaleske. Kozom koncentracija Allahea, doborom nagrada ko Allah. Koj najšukar ko Allah? Ha? Inne ekremekum indallahi etkakum. Najšukar ko Allah kola, kola soj najbogobojazna. Najbogobojazna, amende ko prevod na vike kola so darana taro Allah. Agjaar li? Takva, kas so isi. Bogobojaznost, dar taro Allah, oslonibe ko Allah, svest bašo Allah, ladž taro Allah. Sa akava but bitno ari. Savo bogobojaznost tano adava? Ham, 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 ham. Kova bogobojaznost tano adava? Savo bogobojaznost zikri agjaar? Savo zikri adava, savo bogobojaznost adava? So u stvari isi ko srce adale insane adava so kerela zikri? So? Subhanallah. Soske subhanallah, so? So teringja tu te vakere najvozvišimo deka tano Allah, so? Setingjan tu, so stvoringja tu tari jekh kapka pani, deka tu na postojngjan džerati. Pa tari kapka pani ulan grutka mas, pa taro adava formingja tuke telo, pa dengja tu vasta, pa dengja tu životo te dajake ko vogi, pa ikalgja tu ki dunjaja, pa na džanea sine ni lafi te kere, pa sikagja tu lafi te kere, pa dengja tu jakha te dikhe, pa kana te šune, pa čhib lafi te kere, pa lazingjan, pa ko pre uštargja tu, pa phirea. Dengja tut romni, dengja tu čhave. Dengja tu buti, opskrbinela tut, sa so rodea dela tut. Adaleske vakerea subhanallah. Togaš tu evlija sian. Halilan soj adava. Elhamdulillah. Ako sa adava setinea tut deka vakerea subhanallah, završimo tano. Dostigningjan i cel. Soske vakerea subhanallah. Ako vakerea elhamdulillah, soske Allah man avdive uštargjan man sasto vesto me čhaven, man angjan ma kate, uputingjan ma dodeka o manuša živinen o životi na lendar popametna tane, agjaar o Omeri vakergja radijallahu anhu. A man muslimani kergjan man, mi čas vazdingjan, pokana man dženneteske dengjan, tevhid ovel man ko srce, elhamdulillah, elhamdulillah, elhamdulillah. A, tu postigningjan i cel, soske vakere elhamdulillah. Elvin, ov sasto, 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 ov sasto. Soske adava ko zikri agjaar vakerela pe, ko kera non stop primer. Hale, jakno ov dikhela mo, so e Omer, Omer, soske be tu, ago šaj ni puča. Soske be non stop Elvineske ov sasto? Na džanav, alo mange nešto te vakerav leske ov sasto. Ili mora te vakerav leske ov sasto. Nane vrednost ko Elvin odova. Ov sasto, Omer, so vakergjan leske? Ov so vakergja mange mo phral akava šukaripe, vallahi, adaleske vakergja tuke to phral prvo puti ov sasto. O dujto puti akale šukaripaske. O trito puti akale šukaripaske. O štarto puti akale šukaripaske. Haljovea ma so vakerava tuke, soske vakerava tuke ov sasto, aj. Znači, soske zahvalinava man tuke. Soske Allahu ekber, so? Soske Allahu ekber, aj? Soske o Allah tano najbaro? Baši so? Soske stvoringja o nebese, te mukhela amenge bršim lendar? Te upinel i phuv hem te del amen plodi te ha? Odoleske li vakera Allahu ekber? Soske mukhela amenge o kham, o doboron dur, te takjarel amen, te ovel sine popaše ka tharel amare kože? Soske mesečina stvoringja, te kerel amenge svetlo? Soske meninel o rat e divese, a tu dikhea? Soske cidingjola o kham, avela mesečina? A kaj džala o kham? Adaleske? Soske sadinela pes ki phuv jekh, te vakera sitno nešto, ki phuv ikljola bostani, andre lolo, kova haja gudlo. Adaleske Allahu ekber. Elhamdulillah, ekstra. Ekstra. Ako adaleske Allahu ekber, ekstra. E posle ki kreka kova vakera da la ilahe illallahu vahdehu la šerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli šejin kadir. Tu sar nane te falinel le, ahi tu halilan o subhanallah da, elhamdulillah da, Allahu ekber da, soske vakergjan celo vreme. A inače, ahi samo čisto agjaar ini, kozom amare vasta te keren buti, pala ko namazi. Teško, ahi. Teško. Teško te vredninel pe o delo ko Allah, hem šaj te ovel protiv tute ko sudno dive ko Allah. Teško, ahi. Asavko životo teško. Verujnen ma, vallahi. Agjaar te smeninel pe stajne, but teško. But pharo. Me na smeninav e manuše. Sa dži kote ov korkori pes na smeninela pe. O Allah vakergja adava. Soske o Allah tano pravedno. Upata dengja tu, hem Kur'ani te čitine. La rejbe fi, zalikel kitab, la rejbe fi, huden lil muttakin. Akava tano kitab, koleste sumnja nane. Uputstvo e manušenge. Okola kova so isi len takva. Kova so darana taro Allah. Uputingja tu, vakergja tuke, bismillah, ake tane redica. Le čitin. Dikh akana. Soj harami cire tut, soj šukar kere. Dženeti ka stepnine. Me i pokana dženeteske dengjum tut, taro mlo miloske tu na vredine adaleske. Amen vredinaja o Allah te del amen tevhid ko kalbi sar so dengja e poslanikon, e šehiden, e ashaben. Amen adaleske vredinaja te del amen amende isto asavko nešto, te kera buti dženeteske. Koj adava vredinela amendar? So le amen dobingjem adava? Kole vredno bukjaja? Kole vredno ibadeteja? Koleja? Taro milost e Allaheskoro tebareke ve teala, vallahi, ništo javer. Ništo javer. Sine tuke milostivo, dengja tu najjako dijamanti ko srce. Brun, prodolžin akana. Prodolžin akana. Ako tut o Allah osvestingja tut, uštaro tut ov agjaar taro sojbe, tut hem tute kldine, rakja tut dodeka javera sovena, me aj ka guninav ma adaleske ko sudno dive. Soske leske agjaar, mange na agjaar? I fitre manušeskiri agjaar tani aj. Soske? Sarinenge isto. Mangea te barjare to srce, akava trebela te kere. So le Allah te dobližina ma tuke me? Isi li odgovor? Isi odgovor, ahi. Sar nane? O Allah vakergja ko kudsi hadis, vakergja o poslaniko. Prvo, so le me robija ka dobližinen pe mange farzenca. Kova so propišingjum. Pala kova adava nafilenca. Objasninela tuke o Allahi. Dobližin tu leske agjaar, sar so vakergja ov. Tu da, ahi, me da, ov da. Koj uzo mo ibadeti ka kerel, dobro, ka dobližinel pese Allaheske. E posle ko sudno dive, nane akate nepravda. Akate pišingja agjaar, oja, kergjan tu azret, oja. Ko dženeti, tu me na kergjan, pa nane dženeti. But ednostavno tano adava. O Allah i pravedno. Sekaske pravdaja ka sudinel pe. Nikaske nepravedno nane te sudinel pes. E adaleske tano but bitno insani te živinel svestea ki godi. Deka o Allah non stop posmatrinela len deka kraj tano više. Alo kraj. Doboromi. Siem sine ki jama taro džehenemi, jekh jekheske neprijatelja. Te pera ki oleste, o Allah spasingja amen. Oleskere rahmeteja, ulem phralja. Agjaar o Allah vakergja, kuransko ajeti. So mangea javer te kerel tuke Allah? So mangea javer te kerel tuke Allah, za da tu te razmisline hem te vakere: Hej, abe me na sminava te kerav odredime dela, na sminava me doborom nemarno te ovav ko islami, na sminava me. O aktivno muslimani tano pošukar taro slabo muslimani. Soske mora me stalno te ovav o slabo muslimani? Soske me ne mora te ovav o pošukar muslimani taro javera muslimanja? Soske me ne mora te borina ma nesave muslimanja sar so boringje pe o najšukar vezira e poslanikoskere alejhi salatu ve selam, o Omer hem o Ebu Bekr? Soske me agjaar ma te živinav? O Omer hem o Ebu Bekr. O borcija maškar peste koj pošukar dela ka kerel. Me akana džava te dav ekvaš mo barvalipe fi sebilillah, o Omeri. Ja Resulallah, mandar isi tut ekvaš mo barvalipe. A o Ebu Bekr smirimo. Mesela, na e problemi jahi. Ja Resulallah, mandar sa mo barvalipe. Pa kas mukhea tut te khere, Ebu Bekr? Sar ka khere tu? E Allah hem oleskere poslaniko. Dovoljno. Akala o Omeri, akala, o manuš akala halifulo, prvo dive proglasinena le halifaske. Zamislin akana tu, prvo dive te proglasinen tut halifaske, znači, va te sikirine tu baši sekoja butija. Sa o provincije, sa o mudžahidija, sa o udovice, sa o jetimija, dali hale, o manuša, dali plata lele, da. Znači, sa tu, sa tutar akana zavisinela više. Znači, nane tu vreme maro te ha. E, akana o Omeri te koristi šansu. Te koristilo prilika. A, akana akala za Fatimo tano. Akana leskoro redo tano. Sigjarela ki phuri, kaske so Ebu Bekr non stop kerela sine hajbe. Sigjarela ki phuri, khuvela angleder, pala ko sabah, soske adava sine o periodi koga Ebu Bekr džala sine ki phuri, kerela ki hajbe. Jekh phuri sine. Gelo pala ko sabah, khuvgja andre, nane Ebu Bekr, vakerela, nane Ebu Bekr. Isi le obaveza više. Halifa tano, nema. Khuvela andre, mukhandela ko hajbe. Sa čistimo kerdo kova. Vakerela, tu, vakerela, te kera tuke hajbe kova? Vakerela, alo Ebu Bekr. Završingja sar stalno. Vakerela, koga alo? Ov gelo ko vreme koga ov avela. Vakerela, koga alo? Vakerela, angleder ko sabah akava puti. Džala sine pala ko sabah, sine le vreme, akana i zauzimo, o isto ibadeti kerela angleder ko sabah. Ama ov tano Ebu Bekr. Hem aleske vakergja o Omeri radijallahu anhu: Nikogaš na uspingjum. Nikogaš na uspingjum lestar pošukar te ovav. Ko ništo. Ja, adaleske ov halilo so i buti. Halilo o sahabija so i buti. Soske živinena ko akava dunjaluko. Te natprevarinen pe koj pošukar delja ka kerel. Odi i suština dunjalukoskiri. Vallahi. Ama amen obratno nesar halilem adava. Sar živinaja ka vakere, koj ka prosperirinel ko dunjaluko. Soske zauzinaja amen but e dunjalukoja te šaj te kera šukar amaro dunjaluko, te šužakera amaro dunjaluko. Soske sar ka vakere zauvek akate ka ova, pa borinaja amen koj pošukar than ka ovel le ko dunjaluko. Koj pošukar kher ka ovel le ko dunjaluko. Koj pošukar ka uživinel ko dunjaluko. Ništo taro adava hajri u stvari nane. Te vredinel sine samo, samo sar e mušičkakiri pak. Samo. Nikogaš o kjafiri jekh gltka pani nane te pijel sine leste ko dunjaluko. Soske o kjafiri? Soske o Allah, okova so stvoringja le te ovel samo e muslimaneske, ov e kjafireske na dela le. Odova so i vredno, a vredno o dženet. Vredno li tano imani? Vredno. Dela le kjafireske imani? Nane imani ko kjafiri. Ko muslimani. Soske adale imani o dženeti ka dobinel. So i vredno Allah na dela le. A dunjaluko so e kjafiren. Najbarvalo ko dunjaluko tano. Ama soske? Suština Te haljovel pe trebela deka o dunjaluko nane vredno, iako i kjafiren isi len adava dunjaluko. Pe desnica ola ka zgrabčinel adava, ka pučel: Akana? So ulo e dunjaluko akana? Adaja tani phuri džuvli, koja so poslaniko alejhi selam dikhlja la. But puti adava kergjem la. Grubo moja, nikoj nane te mangel te dobližinel pe lake. Em pučlja: Koja, kaja, kaja tano o dunjaluko? Gelo o poslaniko alejhi salatu ve selam ki čaršija. Lela pcovisimi buzni. Znači, gotovi buzni, merela. Merela, merela i buzni. Pcovisingja sa, gotovo, dela duša. Vazdela o poslaniko alejhi selam, vakerela: Koj ka kinela kaja buzni 10 dirhemenge? Tišina. Niko. Koj ka kinela pandženge? Niko. I jekhe dirhemeske ka kinela li nekoj? Niko. Ka lela li nekoj hedije te arakhel la? Niko. Niko na manginela, niko, niko. Jekh taro sahabi vakerela: Ja Resulallah, so ka kera laja? Oj gotovo tano. Preselinela, pcovisimi tani. Preselinela, so ka kera laja? Te lela da ti dokingarela khere muli. So ka kera laja? Agjaar ni vakerela nane hajri e dunjaluko. Sar so akaja buzni na vredinela tumende ništo. Ništo na vredinela tumende akava, nane la vrednost. Agjaar vakerela e dunjaluko nane le vrednost ko Allah. Sar tumen akana so na mangena te len akava nevredno buzni, agjaar o Allah na mangela o dunjaluko. Nane vredno. Ama i buzni na trebingja amen. Soske? Soske na mangela amaro nefsi be. Ama o dunjaluko trebela amen. Soske? Soske but mangela le amaro nefsi. E adava tano i suština, manuš nane leske zabranimo te ovel le dunjaluko. Te ovel le dunjaluko, leja te stekninel ahireti. Te ovel le dunjaluko, te dobližinel le ko Allah. Te na cidel le podur taro Allah. Sekova dunjaluko kova so podur taro Allah ingarela tut, odova tano završimi gili. Odova tano završimi gili. Soske o blagodat o Allah kova so ka del tut ko dunjaluko, ili ka del tut blagodat te osetine, ili kazna. Kergje učenjakija lafi, sar te doznajnel o manuš dali odredimi buti leske iskušenie taro Allah, blagodat taro Allah, ili kazna taro Allah. Sar manuš te doznajnel adava? Soske amen na džanaja koga amenge blagodat, koga i kazna, koga iskušenie. Sar ka džana adava? Sekoja jekh buti koja so avela tuke ko životo, a dobližinela tut ko Allah panda poveke to srce, adava tuke blagodat taro Allah. Sekoja buti koja so avela tuke ko životo, hem osetinea pharipe, hem pala ko adava nakon so nakhela tut taro pharipe, tu iranea tut ko Allah, zahvalinea tut e Allaheske so cidingja tut adava pharipe, adava sine tuke iskušenie taro Allah. So značinela deka tu o Allah čistingja te gunahija. Ama sekoja jekh buti koja so avela tuke, a duljakerela tut taro Allah, odova i tuke kazna taro Allah. Pa makar te vozine o najšužo vorda, makar te oven tut najveke pare, makar te oven tut najšuže khera, ako odalečinela tut taro Allah, hem taro zikri e Allahe, adava i tuke kazna taro Allah tebareke ve teala. E, adaleske setinena tumen o manuš kova so non stop vakerela sine: Allah i iskušinela me. Me razno harami vakerela kerava, razno, znači harami so, samo harami ka perel tuke ki godi manuš kerela, ali o Allah na kazninela o manuše. Akana sar šaj agjaar o manuš? Pučela pe pese hem pučela e manušen. Akana me čačipaske kerava razna haramija. Sekova harami so ka setinen tumen me kerava. Vakerela, man o Allah na kazninela. Sar alo ki predaja? Le o Allah kazningja le. Džanea sar kazningja le? So duljakergja le taro Allah. Duljakergja le te andinel e Allahe više. Te kerel zikri e Allahe. A pobari kazna tari adaja kazna nane. Samo ov na osetinela. Ov mislinela deka kazna tani, džanea so, barvalo tari takna tol čorolo. Kazna tano te phravgjol i phuv, ov andre te halil i phuv. Adaja tani kazna taro Allah. To sakat jekhe pre jekhe vaste. Na, be. Najbari kazna tani koga o srce ka šudrol taro dini, taro Allah. Koga i čhib nae te ol vlažno taro zikri, koga o kan nae te šunel Kur'ani, koga o srce nae te rastažingjovol koga ka šunel bašo islami, ili nae te radunkerel pes koga ka šunel bašo blagodat e islameskoro. Adava i tani najbari kazna. Radujnen tumen dodeka šunena e Allaheskere lafija, a o srce kerela buti. Pa makar ko minuti te osetinel pokajbe. Radujnen tumen. Ov sukja, tumen šaj uštarena le. Ama sa dži kote nakhela o periodi koga na mrdinel o srce, ov preselingja. Selam alejkum, dženaze namaz završin te butilea, kldin, ovako dživdo, ov tano živ mrtovec. Agjaar vakerel o Hasan el Basri. Insani kova so na osetinela slasto imani, lesko srce mulo, e adava tano pharo srce. Sar ka uštel više? Či mulo više. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. O Allah zapečatingja srce lengere hem panda poveke, adava bolest lengoro, so valjakerela le. Vakerela o Allah, في قلوبهم زيغ. Lenge ko kalbi isi katancija. Katancija, znači, tano srce lesko. Na prodinela ništo nasihati andre. Nema. Ko kuransko ajeti vakerela o Allah, lengere srcija tane sar bara hem pozorale taro bara. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Okola kova so na verujnena, mangea opomenin le, mangea ma opomenin le, ola nae te verujnen. ختم الله على قلوبهم. Zapečatingja o Allah lengoro srce. Gotovo, završingja. I adaleske but i bitno, vallahi, o manuš te bešel hem popis pe delunge. Kola hajratija isi ma man kote kotaro mlo dive taro 24 satija, kote me nakhagjum, u stvari, mo vreme. Nane te pomrdinel pes o stopalo, o pro e manušeskoro ko sudno dive, sa dži kote na ovela pučlo odredime bukjenge, jekh taro odredime bukja, kaj nakhagja po vakti. Nae te mrdinel o pro dodeka akava dževapi na dela pes, ahi. Agjaar vakergja o poslaniko alejhi selam. E, akana sekoj dova te razmislina, ko jekh kaj siem sine, ko duj kaj siem sine, ko trin kaj siem sine, ko štar kaj siem sine. Hem dži ko kraj. Soske adaleske dževapi ka da. Sa. Ko jekh so kergjem lafi, ko duj so kergjem lafi, ko trin so kergjem lafi. Sa adaleske ka del pe dževapi angla ko Allah tebareke ve teala. E adaleske o manuš trebela te razmislinel sa dži kote tano ko dunjaluko, isi le šansa te iranel pe ko Allah. Pokajbaja ko Allah. Iskreno, koj ka pokajnel pe se Allaheske tebareke ve teala, bizo te anel leske združeniko, te ovel le gjunahija sar soj tane e moreskiri pena, o Allah ka prostinel leske. Agjaar vakerela o poslaniko alejhi selam. O Allah ka prostinel leske. Koj ka avol mange gjunahencar, kozom so te pherel pe celo phuv, me ka avav leske odobor mo prosti, samo jekh uslovi si. Ma te kerel mange neka združeniko. Agjaar vakerela o Allah tebareke ve teala ko kudsi hadis. Ništo mare gjunahija ki sporedba Allaheskere milosteja. Ama o problemi, rode o Allah te prostinel. Iran tut ko Allah iskreno, o Allah te prostinel. Koga ka vakeres ki Allah oprostin, o srce te osetinel deka vakere oprostin. Na zaradi deka te vazde te vazde vakere oprostin Allah, oprostin, oprostin Allah. O srce o Allah dikhela andre, o srce te osetinel pharipe adaleske, dovolno. Dovolno. O Allah džanela. Džanena, o Ibrahim alejhi selam katapultea ko vis. Džala leske o Džibril alejhi selam, isi tu potreba mandar? Na, nane man tutar, ako i dži tute na. Hasbi Allahu ve ni'mel vekil, dovolno zaštitniko mange Allah. Pa soske na vakere Allaheske te pomožinel tu, pa ov džanela. Ov džanela, o Allah džanela me so osetinava ko srce. Hem so mangava taro Allah, hem baši so težninava, hem so dukhala man, hem soske rovava, hem soske asava, hem so mangava, hem sa o Allah džanela. Pola džanela. Ki jag perela, vala, akala jaga ke ovel tu kova so sian, ja ka ov spasonosno hem šudre Ibrahimeske. Odova mangela. Ama katar osetingja o Ibrahim alejhi selam, na katar. Na vakergja samo čhibjaja. Srcea ov džanela sine o Allah so mangela. E adava tano vallahi but bitno stepen imaneskoro. But bitno stepen imaneskoro. O srce te kerel iskreno buti e Allahea tebareke ve teala. Najšukar ibadeti, čhavalen, tano te beše, hem te razmisline bašo Allah kova sian korkori. Taro efta grupe kova so ka oven tela ki radovina e Allaheskiri ko sudno dive, kola te aver radovena nane te ovel osven adaja tano. Insani kova so sine korkori khere, setingja pe ko Allah, taro dar taro Allah mukhlja svi. Tu džane so značini akava ibadeti, ahi ko Allah. Akava tano ogromno, ogromno, but baro ibadeti ko Allah. Ska to srce kerela buti. Koj dikhela tu ka sian korkori Allah? Nikoj. Tu samo so razmislinea bašo Allah, bašo te gunahja, te asvi perela. Ama adava više kerela to kolina andral. To srce tugujnela više bašo adaja situacija. Hem ništo te čhib ma te vakerel. Tu ni na vakere Allah, me sijum katastrofa, me sijum akava, na, na, tu džanea te gunahja, ne mora nikoj te vakerel tu. E, adava Allah rodela. Koga o manuš asavko srce ka ovel le, kovlo srce, dobingja o slast imaneskoro. Ko sprotivno, pharo hali, vallahi. Pharo hali, adava sigurno. Ki kraj ka mora te završinel amaro suno, čhavale. Verunen ma, vallahi. Akate so živinaja akana. Ki akaja fitna. Ki akaja smutna. Ko akava nered. Ko akava narahatluko. Taro nisavo aspekti. Avdive srekno tajsa rove. Niso rahatluko nane. Kher isi tu, vorda nane tu. Vorda isi tu, kher nane tu. Kher da isi tu, vorda da isi tu. Problemi e romnjaja isi tu. Mukhlan tu. E pe romnjaja da na mukhlan tu, čhave na šunea tu. Nane rahatluko akate, vallahi billahi. Rahat akate džane li koj živinela? Samo kjafiri. Muslimaneske akate rahatluko nane. O rahatluko opre ko dženeti. Nakhibe o sirati, e, togaš tano više, šaj te vakera akana više me sijum rahati. A sa akava akana so keraja akate, akava tano jekh pharo suno. Amen sobaja. Tela tušta. Vallahi. Samo džanena so postojnena manuša kola so ko sojbe tane but phare, čhavale. Našti uštare len kola. Taka skari ušti više kasno. Nuštela be. Vazdele da ko prvo perela tele. But phare sovela. Isi nekoj polokhe sovela. Duj trin puti ka uštare le, uštilo. Ej, oja čače, zakasninaja više, gelo vozi. Osvestinela pes. Nekoj pale mahi so phirea. Šunela. Osetljivo tano. Znači, ov angleder tut uštilo. Koj phiri okori? Znači, osetljivo tano ahi. A nekoj ahi ko sojbe sar šel pe te so preselinela. I adaleske, vallahi, trebela but te razmislina. Uštaja ili na uštaja? Phare siem ko sojbe ili na? Se koga ka ušta taro suno, koga ka phrave te jakha, hem ka tresine tut tari phuv, kasno više, satan. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Savo li kitabi tano akava kova so ni o baro ni o tikno delo na mukhlja ma te zabeležimo. Ka vakera. Završingja više. Sar na uštiljum, so dobor zasukjum, so man hovagja man akava, so man hovagja man okova, so me kergjum akaja, soske me doborom zauzingjum man akate, soske me na geljum akate, soske na geljum. Kasno više. Tresingjan li phuv. Kasno više. Odova više nakhla. Akana tu ko momenti ka razmisline sar o najjako evlija kova so razmislinela. Ja Allah, iran amen, o propuštimo te ana ko than. Odma ka ušta taro sebe, više amen nikogaš nane te čhiva amen te sova da. Me mukljum tumen. Po 30, 40, 50, 60 berš, tumen uštilen taro sebe. Akana te mukhav tumen, nane te soven. E pa akana amen posle so ka vakera? Abe na džangjem, ala, nane, na džangjem. Na džangjem, nane. Na džangjem, nane. Ale pejgambera vakergje tumenge. Kitabi sine tumen ko vas. Ki arapsko čhib, ki bosansko čhib, ki makedonsko čhib, ki savi čhib mangea. Špansko, italijansko, francusko, germansko čhib. Ko savo čhibija? Našti, na džangjem. Završingja više. I adaleske vallahi trebela sarine te ušta sigate taro. Te ova aktivna. Te razmislina deka džikerela amen drumo. Deka akate sem ko jekh kaš senkaja. Odmorinaja amen. Ama mora te patujna, čhavale. Ako patujbe, trebela amenge bagaži baro. Trebela amenge hajbe, trebela amenge pibe, trebela amenge odmor, trebela amenge živibe. Sa trebela amen. Ako lelem amen amencar ko adava patujbe, ka ovel amen, ako na lelem, nane te ovel amen, nikoj nane te del amen. Soske adava patujbe tano pustinsko. Sekoj pani rodela. Sekoj hajbe rodela. Le tuke te ovel tu. Na leljan, nane te ovel tu. Te bistergjan, nane te dav tu. Znači, adava tano 100% te džane. I daj pe čhave nane te del, vallahi. I daj pe čhave nane te del so baljargja le oj. Ko adava drumo nikoj nikas na del. Adaleske maso, te ovel tuke kasno, ko ako ušte sarine lele pani, tu samo nane tu. Te ušta, te osvestina amen, bismillah. Te opremina amen full. Soske baro drumo tano akava. Hem but pharo drumo. Tari jekh strana kuke, tari javer strana kuke. O drumo tano posano tari bal, potemno tari rat. Naj angla ko muj na dikhjola. Klizavo but. Telal džehenemi. Nuri te sine tut, nakheja te na sine tut perea. Akana razmislin. Sar ka ovel i situacija. Te prea da te ka zacvrstingjon, akana kate te zacvrstingjan tu. A kate akana ako na zacvrstingjan tu, but ka lizgadari. But ka lizgadari. Taj sekoja strana ka gurinen tu te pere. U iskušenie. Trpin len akate, adaleka nane te dikhen tutar. Kana khe džane sar ka trepkinela ti jakh brzo. Ama sa akate, sa akate. Samo taro soj bušalo trebela. Dosta sukjam. Dosta sukjum. Te ušta samo, te ova amenge aktivna, bismillah. A o Allah tano dovolno kova so zacvrstinkerela pe robo koga ov na sovela. Inače koga sovela, trebela te ušte, se o Allah na uštarela taro sojbe kolaj. Ov tano pravedno. Te čhivgja amen, me Melvini te sova, le te uštargja, man na, ko sudno dive ka bunina man adaleske. Soske man da na uštargja. Ama ov vakergja amenge pre te sova. Čhiven tumen soven, ama oven svesna deka trebela te ušten. Tumen korkori ušten, me na uštarava nikas. E, akana tutar zavisino. Tu ahi uštiljan porano, leljan tuja bagaži, trin kufera, me ko posledno momenti, nane man moment, nane man vreme ni pani te phera mange. Završingja adava tano. Molina Allahe te bareke ve teala, Allah te bareke ve teala te pomožinel amen te ušta taro akava gafleti. Allah te bareke ve teala te popravinel amaro stanje. Allah te bareke ve teala te oprostinel amare javna tajna, bare hem tikne gunahja. Allah te bareke ve teala te smiluinel pes amare srcenge. O Allah, tu kova so uputine o srcija, uputinker amaro srce ko tiro din. O tu Allah kova vrtine o kalbija, vrtinker amaro srce ko tiro din. O tu Allah kova so kosea o gunahija, kos amare gunahija taro amaro srce, sar so kosea, sar so thovea i mel taro melalo šej, kerea le čisto. Molinaja tut, ja Allah, ker parno amaro srce sar so i tano parno iv. Cide amendar sekova kalipe, sar so i tani kali temnica, agjaar ni cide amendar adava temnica taro amaro srce. De amen nuri, nuri e diveskoro kova so stvoringjan le tu, te ovel amaro srce parno, kova ka ikljova angla tute, te ova taro tle iskrena hem ispravna robija, kova so živingjem ko akava dunjaluko baši to zadovoljstvo, moja, kalbea hem deloja. Allahumme amin. Subhaneke Allahumme ve bihamdik. Ve nešhedu en la ilahe illa ente, nestagfiruke ve netubu ilejk. Džezakumullahu hajran.